phano bebak dopha tei bosongrokno. Nasingwi tongo imangni o hano. Bebak dopha tei bosongrokno. Nasingwi tongo sal kwtalno. Buphuru ba manang sino. Abo to Tipra Mothano chini rajano chwng naisabani hi chwng nw naisalai tobo tongjago. Tau subu sok paijal ha. Chini khe ani problem khe hai se. Chini yang ni hingkha khe twi ble sojak. Jotono no ang sabaijago. Twi no kaisa bebosta khlai robaijadi hinwi. Aswk. Tini sal belai nangkukmani sal. Tini salmari hingkhe 18 tarik November 2025. O salni sanja jorao, sarwi sal kwchang jorao, Waimira VC under ni Barai Kwpla kamio kaisa tini chwng joining program khlai mankha. Tipra Mothani wngwi dal bidal party ni phaiya karwi ha dopha jati tei thwiyasakni bangwi tanglai sinai hini borok changwari khawi tini okai twi. Borok tini sakha, agi kubun party o tongphuru kwbangma assurance rwjakha, phiyaba kaisa chano implement khaijakya. O phainai rok totally family wngkha 11 family, voter hwnkhe 29 voter. Oborok bebakno BJP party yakarwi tini chini Tipra Mothani bana eba Maharajani khorangno khnawi tini phaikha. Aborokno ese ang Waimurani observer hisabwi borokno lamjago tei borokni loge tongnai. Aswk sini bai thakya. BJP songrok dak BJP songrok Torbang kamini chini takhuk 70 bosor cross khaijak kwnwino nok roya hwnwi government scheme nok roya hwnwi kasomani no DM bai kok salaiwi borokno nok provide khai mankha. Teibo miya phoro oro Barai Kwplani Uttor Colony aroni chini bukhuk khoroksani nok takhukni nokno nukha. Aswk condition haiya, phiyaba o BJP rok sikri sokro khaio. Tei kwbangma tini joining khainani tongmani, borok sikri mani bai tini nio joining phaibai maliya. Phiyaba aswk bai bathak tongya. Tini oro jotoni regional president, secretary, YTF ni, TWF, main party ni joto changwari khawi ongkhajak. Tei elakani joto takhuk bukhurok kha baksa khe ongkhajak. Bwskangni salo upcoming election o, VC election wngkha hinkhe oroni o kainwi kaitha uncontest bai seat dokhol khainai hinwi swmai tangwi jotono tiyar wngwi ongkhalaikha bosi. Tini o joining program ni bisingtwi lukurokno srai srai message rwo. Jotono hambai. Belai khe koktwma kaham rwng phwrwngnai hwnwi tongnairokni bagwi. Jamatia ha hodani amjokmung bai naharjak tei Baba Goria Mission bai naikoljak Goria Academy Model English Medium Kuchuk Berem Rwngsrwngkhor Goria Hathai Athurubla. Government of Tripura bai recognize khaijak tei affiliated by CBSE hai khe ba Central Government. Nangkukmani rwngphwrwngnai post rokni bagwi belai koktwma kaham nukharmani. Puila o school principal nangkukmani wngwi tongo o rwngsrwngkhoro. Qualification nangnai post graduation ni bisingo M.Ed bo hai khe ba Master of Education minimum 5 years khai experience wngjak wngni nangnai. Tei second post o tongo Kokborok subject teachers khoroksa nangnai, aroni qualification nangnai hwnkha khe Master of Education hai khe ba MA, loge o tongnai B.Ed khaijak ani nangnai, hai khe ba je B.Ed khai tongnai tabuk swk jora rwng swrwngwi tongnai B.Ed o, borokni bagwi belai koktwma kaham borok bo apply khai mannai. Tei a kwnwi ni bisingo post o salary wngnai hwnkha khe 65,000 no per month khe rwjaknai, bobo fix o hwnwi no o koktwma ni bisingtwi sajakmani. Tei o advertisement romani simi hathi barsa ni bisingo hai khe ba 7 days ni bisingo o advertisement romani bisingtwi no biodata nijeni khai tobo khai khe belai joma rwkha khe aroni bisingtwi joma rwkha khe time ni bisingtwi wngni nangnai. Teibo kwrwngnai muchungkha tongkha hwnkhe screen o nikoma rwjak wngnai tei description o je nangkukmani oroni notice rwjak wngnai, nwng norok nai mano. Kwrwngdi, hambai.